Sipwe unusen apasa ach kinisou me mwareiti Kot ren ei fansoun mi chuen pwan fich ngenikich, pwan tufich ngenikich ei ran mi kunok. Kinisou pwe seni chok an Kot umoumoch me tong ngenikich, iei minne pwe ei fansoun a pwan murinno ngenikich meinisin. Kinisou, mwareiti ren ei manau me pochokun mi fang non emon me emon kich. Kinisou pwe sia tou seni ewe saram ika ewe ran, sia pwan tonong non poputan kunokun ei pwin tori non ei kunok. Kinisou ngeni Kot, mwareiti Kot ren an umoumoch me an tong ngenikich meinisin. Iei minne pwe sia pwan tufich ngeni ei fansoun ikenai, pwe ren chok pwisin an Kot tong me an Kot umoumoch ngenikich meinisin. Kinisou ngeni Kot, pwan mwareiti Kot. Fan itach meinisin mi mommot, me pwan en mi fitikich online, sipwe pwapwa fengen lon kinamwen ach we Samon Jises, nekunion ika nepwong allim kich meinisin. Sipwe sopweno ach angangen tipeeu fengen me chiechi fengen lon ach sipwe pwisin pwan suki ekiekich me netipach ngeni Kot. Pwisin en me ngang sipwe iotek imuno, sia sinei met sipwe apasa ngeni Kot me pwarata ngeni Kot lon ei ran ika lon ei kunok. Sipwe en me pwisin apasa an kinisou ren sokkun tufich, feioch Kot mi sopweno ne fang me afeiochu ngenikich meinisin lon minne i a pwan fang fan itan emon me emon kich. Iwe sipwe pwisin pwan apasata ach ennetin kinisou me mwareiti nge napanon met a wesewesen auchea ei kunok me ei fansoun, pwe sipwe mut ngeni Kot, pwan fang ngeni Kot meinisin ekiekich me netipach, pwe i chok epwe wisen emweni, pwan i chok lon ei kunok. Iwe sipwe iotek imuno kich meinisin. Sia iotek. Amen. Sipwe suki nouch kana Paipen ngeni kapasen Kot, sipwe pwan annea fengen nefinach, epwe pwan emweni ekiekich non ach angangen chiechi ngeni me fen ngeni Kot non ei ran ikenai. Kon Fen 100, wokisin 1 ngeni wokisin 5. Kon Fen sopun 100, sipwe annea ena wokisin 1 tori wokisin 5. Kapas a nom won, ena wokisin 1 a apasa: Oupwe eani eu me ireiren pwapwa ngeni ewe Samon mi Napanap, ami chon fonufan meinisin. Oupwe angang ngeni ewe Samon mi Napanap fan pwapwa. Oupwe feito fan mesan ren konen pwapwa. Oupwe sinei pwe ewe Samon mi Napanap i Kot. I ewe a fori kich, nge kich sa noun. Sa noun aramas me noun sip lon an we manaman. Oupwe tonong lon asaman imwan fan kinisou. Oupwe tonong lon rumwen imwan kewe fan konen mwareiti. Oupwe kinisou ngeni o mwareiti itan. Pun ewe Samon mi Napanap a kirekiroch, an tong ennet a nonnom tori feinfeino chok. Nge an anukunuk a tori ekkewe aramas meinisin. Amen. Kot epwe afeiochu ngenikich feiochun annean an kei kapas. Sipwe sopweno ne kon tipeeu ngeni me mwareiti Kot lon ach sipwe atekiai me asamolu lon ach sipwe konen mwareiti. Amen. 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 Praise the Lord. God is good. All the time. Kinisou ngeni Kot pwan mwareiti Kot. Sipwe sopweno ach kinisou, ach mwareiti ren ei fansoun i mi chuen sopweno ne mut ngenikich, pwan fang ngenikich ei fansoun pwe sipwe sopweno ach angangen fori me apwonueta met i a mochen fan itan kich meinisin. Ami mi fitikich online me kich kei si mi mommot fengen non ei nenien. Kinisou pwe ei fansoun a chok fis ngonuk pwan ngeni seni chok pwisin an Kot umoumoch me an Kot tong ngenikich meinisin. Iei minne nge ei fansoun a mi auchea ngeni pwan pwisin en me ngang non ach sipwe rong met kapasen Kot epwe tou ngenikich non ei ran seni noun ei chon angang. Iwe a mi auchea pwe sipwe etiwa, sipwe suki ekiekich me netipach ngeni met Kot a amonnata fan itach non ei ran ikenai. Mei pung pwe pochokunen manauen emon me emon aramas ika souneng, e chok nongonong won om iseis me fori me anneasochis kapasen Kot. Emon mi anneasochis ika fofot lon kapasen Kot, iwe epwe pwan tongeni kuna pochokun non ranin manauan. Napanapan ren ekkei ranin soponon, sia fen ngeni unusan ekkei ran a chok feitiw ngaw. Esap tufichin epwe chuen annem sefan ei fansoun. Paipen mi aiti ngenikich nge non ekkei ran epwe fokkun ngauno seni momwan. Iwe iei minne nge kapasen Kot a iei chok eu met epwe tongeni ngenikich pochokun, pwan iei chok met epwe tongeni ngenikich ach upos non ach angang non manauen ach souneng fansoun meinisin. Iwe sipwe atuanong noun Kot ei chon angang ren Pastor Thompson, epwe iei an fansoun sipwe apisi fengen. Amen. Sipwe apisi Kot. Come on, apisi Kot ren ei fansoun. Are you blessed? Beyond blessed. Huh? Yes. Kinisou, kinisou ngeni Kot ren ei fansoun ika ei ran i a pwan sopweno ne fang ngenikich pwe en me ngang sipwe pwan tongeni tufichin feito non ei neni a kawor pwe fan asengesin i ewe Kot mi pin non nang. Kinisou ren met mi emweni, kinisou ren pwan met mi atufichi ngenikich non an umoumoch me an tongeikich, usun met noun we chon angang a suk ngeni ei fansoun. Sipwe pwan pwapwa ach sipwe pwan kunnu ngeni pwich me fefinach, ir mi fifitikich online, sipwe pwan tongeni apasa welcome back ngenikemi. Kinisou ren ami pwan sopweno ne achocho ngeni, tipe ngeni me rongosich ngeni met mwokutien Ngunun Kot nomi. Iei popun pwe ami oua mochen oupwe tiki ena green button pun ami oupwe pwan tune in ika join ei angangen online prayer fan iten aramasach kewe me chon fonuach, aramasen fonuach kewe. Kinisou pwe met meinisin emon me emon a tipe ngeni non ei fansoun iwe a pwan arechuno unusochun ewe Kot mi pin non an tong ngeni emon me emon kich. Kinisou ren manau, kinisou ren pochokun, pwan kinisou ren wou me tumun i mi fori non emon me emon kich. Iei popun pwe ewe ran a pwan feioch ngenikich. Amen. Pwan kinisou ren ei pwin a sopweno ne ngenikich ika fang ngenikich pwe epwe pwan kapachen ranin ach manau, pwe en me ngang me chochon famini meinisin sipwe pwan manau ngeni ei pwin. Mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot Semach non nang non Noun we Anaemon Jises, ach we Samon. Upwe pwan pwisin uwei ai kapong ngenikemi meinisin mi feito ngeni neniach iei, pwan tori ami mi fitikich online, fan iten Jises, nepwong annim ami meinisin. Pwe ai upwe soposopona, ua mochen sap ngeni pwich kewe online, menni fonu, menni state ena ke nom won, makketiw, pwan urano om na kapong seni non neniom, pwe ikkei masouen ach angangen iotek, ach sipwe wato ngeni Kot an epwe sopweno ne umoumoch ngenikich non an umoumoch mi soposopono ngenikich, an epwe pwan chechemeni meinisin chochon fonuach non Micronesia, ika fonuach Chuuk State, an epwe pwan sopweno ne tumunu non ekkei fonuen towau seni fonuach we. Ach etto ikenai meinisin aramas, aramasen fonuach mi wor popun me wewen. Nge an fisioch pwonueta, pwan wou me feioch ach nonnom won ekkei fonu, iwe seni chok an Kot epwe pwan tumunukich. Amen? Iwe sipwe sefaniti met nukunukun kapasen Kot ngenikich mi tou ngenikich non ei maram December. Sia sinei, sia weweiti pun ei maram iei sengonon maramen ei ier 2023. Nge ina popun pwe en ngang mi chuen manau ngeni, ika kich kei mi manau ngeni ei maram December esap atittin ach kinisou. Pwe sise sinei ika ewe ier 2023 epwe unus ngenikich ika epwe naf ngenikich non ach manau. Nge iei sia tikeri ei last month of the year, iwe kinisou ngeni Kot non an tumunukich, ukueikich seni nepoputan ei ier, toto iei sia pwan tori ei sengonon maram non ei ier 2023. Amwarar an Kot tong ngenikich meinisin, ina minne pwe kich souneng sisap pwan atittina ach kinisou ngeni Kot non ranin manauach. Iwe maram December mi tou seni kapasen Kot naning, era ewe maram, maramen uwaoch me uwa chommong. Maramen uwaoch me uwa chommong. Iei met ei maram Kot mi mochen pwe sipwe sinei, ekiekini ngenikich souneng. Yesterday, iwe si kapas won met auchean ika met nonnomun ika met efisian ika esenipaen ei fos ika ei chon mongo ngenikich aramas. Pun kapas iwe mi manau, mi manaman, kapas mi pwan wor forian me efisian. Pwe mi chommong met mi mak non Paipen fan iten kapas ika chon mongo. Iwe, met sia kon aucheani pwe om kopwe weweiti pwe met en kopwe apasa non ei maram December, iwe ikkena met ekkena kopwe sinei pwe om future. Iwe ina pwata pwe kich si chok angei ekkei kapasen blessing, met Kot mi ekieki ngenikich non an ekieki feiochuch nge esap feiengawoch. Pwe maramen manauach non ei fonufan, iwe kich chon feioch me ren Kot. Esap wor side effect, ese pwan wor tenin, ese pwan wor tikipunun, ese pwan wor och sokkun ekiek mi ngau non an Kot ei tong ngenikich kich aramas. Sisap tongeni sipwe blame-ini Kot won och met mi ngau nupwen sipwe tonong non. Met ekkewe chon nom re fofori na rese kon weweiti Kot non an Kot ei umoumoch me tong ngenikich, iwe ina pwisin ir ngeni non ar time. Nge kich ei time, ei generation kich si manau non ei umoumochun Kot, iwe esor side effect, esor tenin an Kot ei tong ngenikich. Ina pwata sipwe angei kapasen feioch fansoun meinisin, pwe ina masouen ei umoumoch, woun ika pupun non ei tong an Kot ngenikich. Ekieki feiochuch nge esap feiengawoch. Amen? Iwe ach text ika puken annea sia angei seni puken Karatia. Ua kan pwan pwapwa ua kan pwan anneani ekkoch kewe text nepwin ewe. Ua kan pwan rong an emon pwi a kan pwan apasa, menni ewin ika oruen Karatia. Iwe ika mi wor ewin Karatia, oruen Karatia, iwe sipwe nom won ewin Karatia sopun 5. Karatia, ika Galatians chapter 5, from 22 ngeni 23. Iei ach ei kapasen feioch non an Kot a efeiochukich kich souneng me aramas meinisin mi manau ngeni ei maram December non ei ier 2023. Iwe sipwe suk ngeni Karatia sopun 5, wokisin 22 ngeni 23, sipwe tipeeu fengen me anneani, please. Kanatia, Kanatia, Kanatia. Ika sia nonnom won, sipwe tipeeu fengen me anneani, a apasa: Nge iei ekkewe uwan ngun: chen, pwapwa, kinamwe, mosonotam, kirekiroch, aramasoch, anukunuk, tipetekison me tipepwora. Esap wor och annuk a uwei ngeni ekkei sokkun foffor. Amen. Hallelujah, amen. Iwe upwene omusano pun ngang upwene try to use time non ei afanafan. Pwe ewe cameraman a kan fokkun weiresino ren ai take the whole time, iwe ese chiwen nonnom ach angangen iotek. Pwe sia ne much ach mochen anisikemi ika ach aninnis ngeni meinisin kich. Iwe ina popun pwe sipwe achocho ngeni met sipwe chok amwittiri pwe epwe naf ikenai epwe unus ngenikich ekkei kaeo meinisin. Iwe met sia apasa non ach ei kaeo, iwe iei uwan ewe manau mi fo a fis non ewe souneng a up ren Kot me an ewe kapas. Met sia rongorong non ach annea, sia anneani ekkei manau mi fo epwe fis non manauen ewe aramas a wesewesen ani Kraist non manauan. Ina minne pwe sia sinei ika sia pwan rong fan chommong non ach anneani me anneani ika awewei pwe esap tufich, it's impossible ngeni emon souneng an epwe era pwe i souneng nge ese tongeni epwe uwan non manauan. Pwe ifa kana uwa epwe pwarata pwe emon aramas a wesewesen emon souneng ika emon chon tapweno mwirin Kraist, ikkei ekkei uwa epwe uwau me non manauen me nonnomun ewe aramas i a ani Kraist non manauan. Iwe, ewin sia rongorong nanew chen ika tong. Ngang upwe nounou ei fos tong, usap nounou ei fos chen. Ngang upwe nounou ei fos tong, pun chen iwe e kon ien match ngeni chok Kot epwe nom non. Nge tong iwe e fis ngenikich non nupwen ewe chen a nonnom non kich. Iwe, met a auchea ach sipwe ekis chok pwan foseno won ren met sia rongorong ren nanew, pwe iei met ei sipwe sen rong meinisin souneng. Souneng kich kei meinisin sipwe rong non manauach, non nonnomuch, non ach era pwe kich souneng. Ese wesewesen pung pwe emon souneng epwe era pwe i souneng nge ese manaueni manauen tong non manauan. Pwe sefaniti, ese pung an emon aramas epwe era pwe i souneng nge ese manaueni, ese ani tong non manauan. Pwe uwan souneng epwe pwa ewe tong. Iwe ka rongorong ewe conclusion nanew. Pwe ina popun pwe Jises e wesewesen ureni ekkewe aramas non ewe kapasen awewe non ewe ranin soponon, oupwe fein seni ngang usap sinei kemi. Pwe esap seni ach sia choni mwichefen. Esap seni ach afanafana kapasen Kot. Esap seni ach osukuna kapasen Kot. Esap seni ach sia wis non an Kot mwichefen. Esap seni ach sia sinei iotek me chikar ami samau me usunon ekkewe ngunungau. Ewer, non tichikin ekkei mi pwarata pwe ikkena ekkewe uwan souneng. Nge Paipen e wesewesen urenikich non puken Korint, 1 Korint 13, ika pwe epwe fis kei without chen, it's all nothing to God. Amen? Amen. Nge uwan souneng emon a ani Kraist epwe pwan fis ekkanan. Ewe kapasen Kot epwe pwan sinei an epwe weweiti kapasen Kot, afanafana kapasen Kot, osukuna kapasen Kot. Epwe pwan tongeni iotek me usunon ekkewe ngunungau. Ina uwan souneng. Nge eu mettoch Kot e aucheani pwe emon souneng epwe unusochuno non manauen an souneng, iwe iei chen. Tong epwe nonnom. Pwe ina i met e kon ien pwaroochueta unusen kapen ika unusochun nonnomun Kot non meinisin. Pwe Kot i chen. Iwe emon a eani chen, a aiti pwarata pun ewe aramas a chok napanapeni sokkunen sokkun Kot non nonnomun manauan me non ei fonufan. Iwe ina popun pwe sisap chok afanafana kapasen Kot, nge esap wor rech ei manauen chen ika tong non kich. Kesap chok sinei om sinei Kot, nge kese eani tong non manauom. Pwe ena kese angei unusochun Kot non manauom. Pwe tong ina met epwe arechueta napanapen ununun Kot me non ei fonufan. Iwe, ika pwe a wor tong non manauen emon souneng a tongeni mecheres 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, ekkewe uwa meinisin. Kese tongeni kopwe sinei tipetekison ika pwe esor tong non manauom. Pwe tong minne chok e tongeni aporausa ngunun emon, ika manauen emon an epwe sinei tekison. Tong minne chok e fori non manauen emon aramas pwe epwe sinei aramasoch. Ika pwe ese wesewesen puk ei akkom uwan manau non kich, iwe ese tongeni epwe fis the rest. Paipen e break down era nine. Nge ika pwisin weweiti nengeni ochu, only one. Eu chok, en uwa. Nge uwan non mi different flavor non. Nge a na kan Kot en pwe kete fen sokkongaw ika ua fen more talk about all this kind. Nge sipwene chok break down ngeni non tiu kinikinin. Nge wesewesen pwe eu chok. Eu chok ei uwan Kot an epwe unusochueta, pwanochueta napanapen Kot non ei fonufan. Nge masouen eu uwa, eu uwa, iwe mi tiu kinikinin non. Ikkei, tong. Pwapwa, kinamwe, mosonotam, kirekiroch, aramasoch, tipetekison, me tipepwora. E fis ei tong non manauen emon aramas, e puk. Ei uwa a iteni tong non manauen aramas ke tongeni fori ekkei meinisin. Without love, you cannot do all this. Amen. Ina pwata mi wesewesen challenge non ei manau. A pwan confuse pwan non ei manau. Pun mi chommong ir mi sinei tipetekison nge non chok certain time. Mi chok season ar kewe tipetekison. Pwata? Pwe esap wesewesen ennetin ekkewe flavor non masouen ewe tongen Kot ngenikich. Iwe nengeni ka kan anneani non English, King James. Ina pwe era pwe the fruit of the Holy Spirit is love, I think. Ese era are, pwe are a fosun chommong. Kevin, do I say it right? Pwe are, they, e fosun met? Plural, yeah? Nge ena ese era are pwe era is. Pwe efou chok eu uwa nge masouen non ikkei sia. Ina popun konien fos tam won ewe tong non ei. Pwe wesewesen ennet me pung. Pwe ka uwani tong, ngang ua uwani tong, e tongeni fis meinisin. Pwe kese tongeni aramasoch ngeni aramas ika pwe kese sinei tong akkom. Amen. Mi make sense? Hallelujah. Pwe tong minne fori, pwe ngang upwe tongeni aramasoch ngeni aramas. Yes. Tong minne tongeni fori non ngang upwe sinei kirekiroch ngeni aramas. Tong minne fori pwe ngang upwe tongeni tipetekison ngeni aramas. Tong chok minne fori ekkei pwe emon aramas epwe tongeni manaueni ekkei uwa meinisin. Iwe, ach kapasen feioch ngenikich non ei manau, uwaoch me uwa chommong. Ika ka fen uwa, iwe ei manau epwe chommong non uwom. Ika en mi chok uwa non. Yes. Met, sokkun kan ku nepekin kan, ira mi pwan uta nepekin ua kis kan aro kan pokupokukis non ei manau pwe Ngun mi Fel epwe sen fori pwe kopwe uwa, are epwe sesen uwaoch. Iwe uwach epwe ochuno, uwach epwe murinnono, pwan uwach epwe chommongono non ei ier. You will see kinds of gift, fruits that God epwe wesewesen fori non manauom ika pwe ke connect-ini manauom ngeni an kapas non ei maram December. Kopwe pwan kuna chommong sokkono epwe fis non pwisin nefinom ngeni i Kot, kopwe pwan kuna chommong sokkono epwe pwan fis nefinom non om na famini, kopwe pwan kuna chommong sokkono epwe fis non om na ministry. Amen? Amen. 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 Oupwe receive-ini ekkei pun ekkei met epwe tongeni pwarata pwe ngang ua emon souneng, en ka pwan emon souneng. Ika sia tongeni kuna ekkei uwa. Pwe ika kese uwa, sap en emon souneng. Pwe souneng meinisin repwe uwa. Amen. Apasa, souneng meinisin repwe uwa. Souneng meinisin repwe uwa. Souneng meinisin repwe uwa. Souneng meinisin repwe uwa. Pwata sia kan pwe kapas epwe fet? Met kapas sia kan asenipa ngenikich? Life. My future. Your future. Om kana fos meinisin ikkena om kana future. Ina pwata sipwe ren me apasa kapas mi feioch pwe ach future epwe ochuna me ochuna me murinnono non ach apasa kapasen feioch ngeni pwisin nonnomun manauach. Iwe chen a suk ngenikich nganeng pwe ina ewin ewe fruit ika ewe uwa, epwe uwau me non manauen ewe souneng, minne ewe souneng a wesewesen ani Kraist non manauan. Iwe without born again, kese tongeni tufichin kopwe emon souneng. Amen. I say it again. Ika kese up sefan, kese tongeni kopwe emon souneng. Amen. Iwe pokiten kese emon souneng nge ka fen chon nenien souneng, ina pwata kese uwa tori ikenai. Hallelujah. Amen. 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 Mei chommong mwichefen ikenai rese weweiti, rese fori, rese nonnomuni ei manau. Ina pwata ese pwa fruit ika uwa, uwan Kot non mwichefen. Iwe mi auchea, ami kei ouse mwo up sefan, you need to born again. Pwe kopwe tongeni angei ekkei uwa si fosun. Ekkei uwa si fosun, fosun emon a fen souneng. Emon a fen up sefan non manauan. Wewen pwe ach ei nesen si fos ngeni souneng kewe ir ra etiwa Kraist non manauer. Iwe kewe ir mi etiwa Kraist non manauer, iei sa pesek. Pwe kesap chok mamarita non ei manau nge kese uwa. Kesap chok fofot non ei manau nge kese uwa. Kesap chok choni ei manauen souneng nge kese uwa. No. Nge met kopwe fori, kopwe mamarita, kopwe pwan uwa. Kopwe fofot non ei manau, kopwe pwan uwa. Kopwe choni mwichefen ika souneng, nge kopwe pwan uwa. Kopwe uwa non manauom. A mochen upwe aucheani ei nepoputan pwe upwe feitiw, nge a mecheno, mecheresino meinisin. Iwe ma mi confuse. Ika ouse nuku non pomwen manauach kich souneng, si mi sinei Kot, si mi weweiti kapasen Kot, si mi awewei kapasen Kot. Nge at the same time, si mi chok chuen mochen osukosuk ngeni aramas. Si mi chuen chok oput aramas. Si mi chuen chok apasengaw me aramas. Si mi chuen chok mochen u ngeni aramas. Well, what kind of souneng are these? Mi weweiti. Wewen nge tori ikenai chommong mwichefen, chommong chon non mwichefen, sise kuna ekkei uwa. Ese pwa ekkei uwa. Ngang me chommong souneng. Usun chok met pwiich a apasa nonei. Meinisin chon non fonuem ra wis meinisin, ra pwe chok unungat ika ruanu. Imw rese wor wiser non mwichefen. Nge wesewesen nan fofforingaw feiengau seni pwomwan. Ina popun mi wesen auchea pwe sipwe weweiti manauen souneng. Ei manauen souneng, eu manau, you need to go through the process pwe kopwe winiti emon souneng. Kesap tumuno ren ekkei sounengen mecheres. Ekkei soumas remi soumasen chipwang, anneani Paipen me kaeo kapasen Kot. Ra ni ngenikich chok pwe sipwe, om nuku a manauok, om nuku a manauok, om nuku a manauok, om nuku a manauok, period. Ei, ika pwe om nuku a manauok, pwe ina wewen met re pesei ngenikich. Nge ifa usun an Setan pwan nuku Jises? Pwe Jises i Noun Kot, i ewe manau esemuch. Setan epwe pwan ani manau esemuch? You need to born again. Really serious. Pwe ina pwata ese tongeni epwe pwa ekkei uwan non manauach kich kei souneng. Pwata? Pun sise wesewesen ani ei manau mi fen non manauach. Ewe manau mi fen epwe produce ekkei fruits iei sia fosun. Amen. Only non ewe manau mi fen non Jises Kraist e tongeni wau ekkei uwa. Mi ekis make sense? Yes. Mi fat? Yes. Non chok ewe manau mi fen e tongeni wor ekkei uwa. Me nukun ei manau mi fen sise tongeni. Iwe, ewe uwa epwe arata pwe ka ani Kraist non manauom. Nge ika pwe ka ani Kraist non manauom, iwe en emon kopwe fen. Kopwe ani met? Kopwe ani ewe manau esemuch. Amen. Iwe, ina pwata sisap ekieki nge mi namotongau, mi nus mwan ach sipwe etitinna en me manauach won ekkei uwa. Pun ekkei uwa epwe arata ewe sokkun manau kich mi chuen nonnom non. Ika pwe ese wesewesen play tong non manauach, you are not souneng. Really, 100%. Amen. Ach aninnis a apasa fan chommong, ika pwe ka tongei, ika pwe mi wor 200 aramas non om na ministry, nge ka tongei 99 non om na ministry nge ka oput emon neir, I'm sorry. Kese tongeni kopwe tonong non nang. Amen. You want me to say it again? Ika 100 aramas non om na ministry, nge 99 emon ka tonger, nge emon chok me neir ka oput, kese tongeni kopwe fich, kopwe tonong non muun Kot. Amen. Pwe sia rongorong naning, ei tong an Kot ese nifinifin. Ei tong an Kot ese kamo. Ei tong an Kot ese wor nepoputan me nemuchun. Ei tong an Kot ngenikich meinisin aramasen non ei fonufan. Iwe ina ena emon souneng epwe chechemeni, epwe nonnom non ekkei ranin soponon, nge ngang, en, kich meinisin, kich kei, si nonnom ikei. Ika ke wesewesen oput emon aramas non manauom nge mi san, mi tongei aramasen unusen fonufan, nge emon chok me nein non ei fonufan kese tongei, you cannot go heaven. Believe me. Iwe tong a pwarata pun Kot i ewe chen a nonnom non manauen emon aramas. Oruan, iei sipwene chok feitiw ika ka sinei, ika pwe a wesewesen nom tong non manauom, a puku tong me non manau, fasaru, a fomongoro, a wau ewe uwa pwe ewe tong a nonnom non en, iwe masouen non ewe tong mi puku emon non en, a wau emon non en, iwe iei met epwene fis non manauom. Ewin, era met? Pwapwa. Iwe ei fos pwapwa, me non fosun Merika mi ru fos. Nge sise sinei pwan met ifa pekin non pwapwa met sipwe pwan nounou ren kich. Pwe ei pwapwa, Paipen kapas usun masouen ewe tong ngenikich, iwe, e nounou en fos joy. Ei fos joy, ese pwan anongonong. Nengeni ina sipwe feitiw, meinisin ese chok anongonong, ese pwan anongonong. Hallelujah. Ei joy e ekis, esap ekis, pwe konien deep, ika konien nap seni ewe fos happiness. Iwe iei pwe awewe, joy, nupwen emon a maru a puku ei tong me non manauan, iwe a wor ren an joy. Nge pwata a wor ren an joy? Pun i emon a keran sinei Kot non manauan. Amen. Ina pwata a fis ena joy non manauan. I emon a pwapwa ne chiechi ngeni Kot non manauan. I emon a pwapwa pwe a sinei nge epwene fiti Kot non ewe manau esemuch. Emon a mefi non manauan pwe i emon a fefetan non ei fonufan nge i emon noun Kot. Ina pwata a fis ren ena joy. Iwe ei joy ese pwan anongonong. won och mo mettoch. Ena joy a fis pwe ki fetin non i. Ena joy a fis pwe nonnomun ewe aramas, manauen ewe aramas. Iwe nge ena fos happiness, iwe depend on outside, non met ke churi me nukun. Nupwen me ra monatiw om rent, iwe ka sen pwapwa. Iwe ina ena happiness e fosi, mi anongonong. Ke kese kamotiw om rent ewe maram ka chok akkot. Nge ika ra monatiw, iwe ka pwapwa. So happiness, it depend on circumstance. Mi weweiti met ua apasa. Happiness e nom nukun en. Anongonong won met ke churi non ei fonufan. Met a ekinamwen non en, iwe ka pwapwa ren, iwe ina ena happiness re nounou. Nge Bible ese nounou happiness, pwe nounou joy. En joy mi pwisin nonnom non en. Ika mwo pwe esor chiechiom non ei fonufan, esor afanuk non ei fonufan, nge en emon ka sinei pwe Kot a nonnom non manauom, mi apwapwai non en, kese pwan care. Kese pwan care ika esor chienom. Kese pwan sad, kese pwan epinukunukungaw, osukosuk non manau, pwe non manau we mi pwapwa. Pwata? Pwe you have the joy in you. Iwe ena joy e fos anongonong won en emon ka sinei Kot, a wor nefinom me Kot. Ina pwata ke pwapwa, pwata? Pwe en ka sinei nge Kot chiechiom, Kot semom, Kot om Kot. Kot i a nonnom reom, pwan en ka nonnom ren Kot. Mi make sense? Yes. Your joy, it comes from the inside. Nupwen emon a receive fini the Spirit of God, iwe ina met epwe ne puk me non manauen ewe aramas. Epwe ne wor ren pwapwa non manauan. A pwopworofetan nge mi pwapwa non manauan, pwe a sinei iei me ren Kot. Amen. A pwan sinei Kot non manauan. Ina pwata pun i mi pwapwa. Ka wor aramas ra u ngeni, ka wor aramas ra kapas enu ngeni me oputa, ese pwan osukosuk. Non manauan mi chok pwapwa. Iwe ifa usun ach sipwe tongeni esinna nupwen the Spirit is in you and that joy is in you, sa ne pwe tongeni wowongaw won mesom. Amen. Ewer. Nge sipwe ne nom non mwichefen nengeni, wareto bebe. You scare me, brother. What kind of Holy Spirit is that? Holy. Sukeni pun. Otoputoputi. That's not a joy. Joy ese depend on met ke face-ini. Ese depend on met ke rong. Ese pwan depend on met ke kuna. Ese pwan depend on om feeling. Doesn't depend on. Because that joy in you is because God is inside you. Yes, amen. You have relationship with God. Comprende? Mucho comprende. Ha? Sí, Señor. Hallelujah. Iwe, Lucas chapter 10:21, oupwe put mi chommong, nge sipwe chok anneani ew, pun I'm gonna finish this. Sap tongeni chuen nikitano. Lucas sopun 10, wokisin 21, anneani meinisin, go, go, go. Ior Lucas. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nupwen ena joy a nom reom pokiten tong akkom a fen uwau me non en, iwe kese pwan nennengeni, kese pwan ekieki, kese pwan osukosuk ren met kopwe churi non ei fonufan. Kopwe won nom non om chommongun osukosuk non manauom mi chok filled with joy. Why? Because the Spirit of God is in you. Amen. Can you read it, please? A apasa. A apasa. Iwe, non ewe fansoun Jises a uren pwapwa ren Ngun mi Fel, o a apasa, Semei, en Samonun nang me fonufan, ua kinisou ngonuk pun ka amonomona ekkei mettoch seni ekkewe mi tipachem me sinenap. Nge ka pwarano ngeniei ekkewe tipate. Nge wor semei pun usun netipei. Amen. Ika me ami chon online oua anneani, oua feioch, ika ouse anneani pwe ochoch mochen seni, I'm sorry, eni me pwe kan sasau na feioch pwan space, pwan etto, ka pwan feioch, a pwan amota. Ina sipwe anneani, ka pwan anneani. Amen. So, met ika rongorong, nupwen Jises a urono ren Ngunun we, era met ena a fis non i? Joy. A pwapwa. A fos ngeni Seman non nang. Ua pwapwa. Ua kinisou ngonuk o Kot, Semei non nang. En chok ai we Kot. En chok ewe Kot. Kinisou ren met ka fori pwe ka amonano ekkewe kapasen manauan seni ekkewe ir mi tufich tekia. Nge ka ngeni ekkewe ir mi tipate, ekkewe re mi tipen semirit, ekiekin semirit, ekkewe rese mo weweiti ei manau. Amen. Ekkewe ese wor ar wewe, ekkewe ese wor ar tufich, nge iei ka fen ngunur. Nengeni, that's what happened when the joy happened. Nupwen ewe Ngunun Kot a tonong non manauom pwe ka eani ewe manau, manau esemuch non Jises pwe ka up sefan non manauom, joy epwe ne fis non en. Ika pwe en mi nom non desert, nge Jises mi nonnom non manauom, en emon mi pwapwa. En mi na kopwe fen aneani, kopwe ne mano pwe ka mochen nom non nang. Amen. A? Ema iei usun chok tonong non ach fonu a apasa, Kot, upwe ne ma. Pwe kese mochen nom ren Jises. Sia fen nom inen Kot ngaw. A? Pwapwa. Apasa pwapwa. Pwapwa. Kon nengeni, kopwe pwapwa. Kopwe pwapwa. Oupwe pwapwa. Amen. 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 Ka tongeni rongorong non chommong annea. Iwe, met ua pwan kon ien aucheani non ach ei kaeo ei fos joy, non met ei Rom epwe aiti ngenikich. This is my favorite verses. Nupwen ua keran kan sinei annea, nupwen ua keran kan sinei annea Paipen, seni ei verse e ankono non manauei. Really. Puken Rom, sopun 14, wokisin 17. Ngang upwe pwisin anneani, because of my favorite verses. A chok nonnom non upwe pwisin anneani. A apasa, pun muun Kot esap nongonong won anach me unumach, nge a nongonong won pung, kinamwe, me pwapwa mi feito seni ewe Ngun mi Fel. Rom sopun 14, wokisin 17. Pun muun Kot esap nongonong won anach me unumach, nge a nongonong won pung, kinamwe, me pwapwa mi feito seni ewe Ngun mi Fel. You see, when the Spirit a nonnom non manauen emon aramas, iwe iei met epwe ne fis, joy, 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 joy. Iwe, met a kon ien kan pwan pesei, apochokuna manauach non ei fos, pwe chon ewe masuen emon a choni ewe muun Kot, emon a nonnom a citizens of heaven. Met epwe ne fis non manauan? So, ina ewe pwan key ewe kaeo kopwe pwan weweiti. Pun ika manauom mi filled with that joy, non om relationship that you know Jesus in your life, esap etitino om pwapwa. Pwata? Pwe om pwapwa ka sinei pwe ngang esap etinikei. Esap ngang finikei. Ngang fin metin non nang. Pwe masouen non ewe muun Kot met? Pung, kinamwe, and what? Wow. Ina pwata pwe emon mi uren ena joy non manauan, esap pokiten a wor me tufich non nomoch, esap pokiten a chommong chienan non ei fonufan. No. An pwapwa pwe i a sinei nge my home is heaven. Iwe inan, fonuei inan, inan nom non nang, nge ese nom non ei fonufan. Iwe, nupwen ka rongei, nupwen ka rongei, nge ka rongorong pwe a nusun pwe i ewe manau chok manau opuna me ren doctor. Met kopwe mefi? Ousap kan sinei ie pwe ami mi pochokun. Nge iwe ina oua tonong non pioing, iwe ina pwe fat met oupwe ponueni ngeni kapas eis. A mochen upwe pwan encourage-ini ekkei sokkun aramas, doctor ra limit-ini manauer. Ra uku manau, ra chok ukukun manau. Nupwen ka wesewesen up sefan non manauom, ka ani Kraist non manauom, iei met epwe fis non en, epwe fis rem joy. Pwata? Pun en emon esap seni ei fonufan, nge en seni non nang. Amen. Ina pwata ika pwe ese wor chienom, ika pwe kopwe churi osukosuk, feiengau, kotengau, ika pwe unusen fonufan repwe u ngonuk, ika pwe unusen aramas repwe oputok, nge non manauom en mi pwapwa. Pwata? Pwe esap en seni ei fonufan. Ika pwe chon om famini ra reject-unuk, rese chuen etiwok pokiten ien, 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 en emon mi feel with pwapwa. Pwata? Pun en ka sinei esap en chon non ei muu. Iwe met ei ren souneng? Si chok kuna kotorungaw me neniengaw ren ekkoch. Ngauno. Ouse fen ngauno ei monneta epwe pwono fan. Tapweta pwono fan ese chuen no pwapwa. Yes. Pwe ke nom non nan happiness. Om kana pwapwa ke chok anonong. Nge ese wesewesen wor ewe joy non en. You see the difference? Ewe joy epwe fis ren ewe Ngunun Kot. Pwe ewe Ngunun Kot minne ngonuk ena pwapwa, pwe pokiten en kopwe sinei pwe esap en chochon non ei fonufan, nge en wesewesen chochon non nang. Iei met ka nukuei ngeniei, pesei ngeni ei kapas wokisin non ei puken Rom sopun 14, 17. Muun Kot esap nongonong won unumach me anach, nge a nongonong won pung, kinamwe, me pwapwa, minne a feito seni ewe Ngunun Kot. Ngunun Kot minne a awora pwapwa non manauach. Iwe, ika ami kewe mi kan aureki nonnomi non ekkei fansoun pwe akkotengaw ren met nonnomi, I wish you receive this and wanong non en. Amen, I receive. Ua kapas ngeni Kot iei, iotek ngeni Kot. Ngeniei ena pwapwa. Usap nennengeni met aramas ra fori ngeni, upwe nennengeni met en kopwe fori ngeni non ranin manauei. Amen. Aunungatin, kinamwe. Ewe rem tong e tongeni wor met? Pwapwa. Ewe rem tong e tongeni wor met? Kinamwe. Kinamwe. Ai sinei pwata iwe ra kan era kinamwe chok. Sinei ika mi wor popun wewe ra apasa kinamwe chok ika. Nge kinamwe e fis ren eu fengen, tipeeu fengen nefinen ruemon ika eu nefin. Pwan kinamwe e pwan fis nupwen emon a wesewesen free seni, ngaseno seni manaman ourek. Ourek. Ina kinamwe. Emon mi pwan ngaseno seni sokkopaten osukosuk. Osukosuken aramas, osukosuken ekkei manau non ekkei ranin soponon, ina kinamwe. Aramas re osukosuketiw, osukosuketa, nge i ese pwan osukosuk ren ar osukosuk. Ina mo ika i mi nom nukanapan an ata weiresin na for, pwe epwe wor kinamwe nefinen kewe aramas, nge non manauan ese pwan osukosuk, ese take side. Mi kan wor chon afor mi kan take side, eh. Pwe mi kinamwe ngeni ikan, nge oput chon ikan. Esap ina ena kinamwe Kot e kapas ngenikich won. Amen. Pwe kinamwe ese pwan wor side, sise take side non. Pwe si mi chok kinamwe ngeni aramas meinisin. Iwe kinamwe seni ourek. Ngaseno seni ourek ina kinamwe. Ngaseno seni osukosuk meinisin. Me pwan ngaseno seni chommong osochon en ekiek non met, kekena me met ekkei sia kan ekieki sipwe fori. I've been through this all the time. Iteitan. But I think pwe me rei ngang upwe wisen fix-ini. Me rei ngang upwe wisen fori. Ese tongeni wor kinamwe asoso rei. Nge nupwen ua realize-ini, ua keran sinei Pwe esap ai, esap fori ei, esap afisi ei, ina popun ua fen asenano pun iei pwisin fori. Amen. Tori ikenai, I give him pun iei pwisin fori. Emon om inisi annut nge uta ekieki. Pwan futan, esinne search-ini, anchangei met upwe fori ren ai angang. Ikenai, ekieki a pwan fiti inisi ne annut pwe a kinamwe. Iwe, what is the really meaning of kinamwe? Nge ifa usun ach sipwe tongeni weweiti? Chechemeni pwe kinamwe e chok tongeni fis ren an emon souneng, emon aramas a souneng. Okay? Pun Aisea sopun 9, wokisin 6. Can we go there? Aisea 9:6. Oh, my goodness, so fast the time. I gotta go fast now. Aisea 9. A apasa. 6, 7, anneani, a apasa. Pun emon monukon a uputiw rech, Kot a niffang ngenikich emon an. I epwe ach sou nemenem, iwe epwe iteni Souchie mi Amwarar, Kot mi Manaman, Samach mi nom tori feinfeino chok, pwan Samonun Kinamwe. Iwe, nemenem epwe chok watteno. Nge muun epwe chok kinamwe fansoun meinisin. Epwe siwini Tafit non wisan wisen king, o nemeni muun, epwe aueta o apochokuna muun ren an apung me punguoch seni ikenai tori feinfeino chok. I iwe ewe Samon mi unusen manaman, epwe tiniken ne apwonueta ei. Amen? Met ena sipwe wau, era Jises ewe monukon, pwan i ewe epwe uputiw ngenikich, i ewe Prince of Peace, i ewe Samonun Kinamwe. You see? Nupwen ewe emon a etiwa wanong Jises non manauan, iwe met epwe ne fis non manauan? A? Kinamwe. Pwata? Pwe kinamwe a nonnom non i. Iwe ina pwata, I'm so sorry if I hurt you and challenge you. Meinisin am kewe kan tingor, ese mochen oupwe kan anisikem non iotek pwe am non am we famini epwe wor rem kinamwe. Epwe tou me ia kinamwe? Kot ese tongeni tititi kinamwe me non nang pwe ese wor kinamwe non nang. Non nang ese wor kinamwe. Pwe kinamwe e nonnom chok non Kot. Ina popun pwe eu famini, emon souneng, emon aramas a etiwanong Jises non manauan, kinamwe a pwan tonong non manauan. Pwata? Pun i ewe Samonun Kinamwe. Iwe iei ekiek, awewe io sipwe weweiti. Ami meinisin, ai nuku kan mwan ra pwunien ra sinei pwe ua urenir fan chommong. I share this. Nupwen ua tori, where we at? South Dakota, Iowa, whatever. Ia wesino ia. Ren ekkoch pwan famini. So, aua poputa poraus fan iten ei manau. Iwe ua ureni ewe anuon. Pwe pwata ke sinei pwe ka ani Kot, pwe, me, aua kan no fiti fan, aua kan kaeo kapasen Kot, a fen pwan wor a pwan ngeniei wisei. Ina pwata pwe, me ua era pwe ka kapas souneng. Ua okay. Iwe, en mi sinei wesewesen an emon epwe sinei pwe a souneng, a fanafanano. Iwe emon aramas epwe wesewesen sinei pwe i emon souneng non manauan, manauan ewe epwe poputani non ei manau a iteni souneng epwe poputa akkom won kinamwe. A fanafanano an nengeni. What do you mean? Ei manauen souneng sipwe poputa akkom won kinamwe. Iwe ua wewe ngeni met Ioanes 19:30 a apasa. Nupwen Jises a nom won an we irapenges, a sacheta nang an we mong ne apasa ngeni Kot, pun a fen awesino an ewe angang. Pwe Paipen a aiti ngenikich pwe Jises a fen a rotiw, a mano. Jises a apasa won ewe irapenges pwe a wesino. Iwe met ekkei a wesino, ika si weweiti met ekkei a wesino, iwe ina ikenai ena kinamwe epwe poputa me iei. Jises a wesi meinisin angang meinisin souneng ururun repwe fori non ewe imwen fenin Kot. Jises a etiw a fori meinisin angang meinisin a wesi. Nge nupwen a wes an meinisin iwe a wes. Iwe nupwen ka wes angang, met ka kan fori? Nupwen ka nonnom, ka pwan tittin non imwom, ka kuna pwe a wes angang, met a fis non en? A fis rem kinamwe. Pwe ena kinamwe mi refer ngeni asoso. Amen. So Jesus a wesi ach starting point. Ikewe era, it is finished. A wes meinisin. Iwe emon epwe tonong ewe an Jises angang, epwe poputa won what? Kinamwe. So, ika ke poputa won kinamwe, nge ika ka ipou non angang pwe ka poputa ne fori, om nuku kopwe tou fan met? Kinamwe. Kinamwe. A mecheres om angang ngeni aramas pwata? Pun mi kinamwe non manauom. Amen. You understand? Yes, amen. Nengeni, ien ewe finishing line Jises e fori. Iwe met kewe a wesi non ewe finishing line. Wato meni asor iteiten ran. A? Fofforingau, rochopwak, ekiekingau, nimanau, turunufas, anumamau, semau, meinisin kewe mettoch re nom behind before the cross, iei met Jises a apasa nge, it is finished. A wes, pwata meinisin, a wesi meinisin ar manaman meinisin. Glory. Ina popun pwe ra wes. Iwe ika pwe emon a pwan wesewesen pwan etiwa noun Jises non manauan, i epwe tonong non an Jises asoso ikei. Amen. Iwe epwe tonong non ei manau, ese chiwen wor manauen ekkewe manau ikenan ie. Met ekkewe manau ikenan? A? Aurek, osukosuk, fofforingau, nimanau, angangen non ewe imwenfen, fori iteitan, kewe sokkopaten angang meinisin, minne sise tufich ngeni, Jises a wesi meinisin. Glory. Glory. Emon souneng epwe poputa won met? Kinamwe. Nengeni, ka era pwe ka emon souneng, aua me ka era pwe ka era pwe ka tongau. Ka ipou non ei manauen souneng, ka era pwe ka etiwa Kraist, nge uwei chok om kana osukosuk. Mwesa pwe ina neminne we kan iei, o, ka pwan pe, ka pwan osukosuk pwe re mi kuna. Ka pwan chemeni met ke fofori me nom. Iei minne are emon a nonnom non Kraist, i emon forien Kot mi fo, nge ewe manauen nom a wes, nge ewe manau mi fo a fet? A fis. You see? Ra tori, mwa saminano we ate turunufas, mwa saminano we mi sona, saminano we mi enienien. Ami kinamwe non manauei, pwata? I born in a new life. Amen. Ewe manau mi fo a nonnom non ngang. Hallelujah. Me ewe Samonun kinamwe a pwan fet, a pwan nonnom non ngang. Ina pwata sise openo. Mwa saminano we mi sona taraku, pwan openo souneng. Pwata? Pwe en mi chiwen uwomanga. Kese wesewesen oturata won Jises. Om kana aurek me osochou meinisin. Meinisin mi weiresikis, oua chou oupwe feito. Pwe ngang upwe fet? Upwe angei senikemi ami kana menen aurek. Angei senikemi ami kana menen secret me ika oupwe. Amen. Pun ina met ena use tufichin uta fan kinamwenen pun mi chuen chommong osukosuken nom. Amen. Amen. Woo! Ai. Iwe, a fen tori ne kunok. Hallelujah. Akana ese tongeni ne chena we upwe chok atetteni retiw. Tong, pwapwa, kinamwe. I wish you feel this peace right here. Esap pwisin patapaten aircon, nge pwisin ei kinamwe, nge pwisin nonnom non kich. Hallelujah. Wesewesen an Jises ese nom neten netiw resin ne fori. Ennet ennet uresin ne atawei. Ennet ennet uresin ne afor. Ennet uresin ne emweni pwe epwe och. Ese tongeni och. Mwen ua fangeta nupwen ua ngeni, okay, it's yours. Kinamwe a wor rech asoso. Nupwen ei Samon kinamwe epwe nom rech, a wor rech asoso. Mi apply ngenikich meinisin, ami kewe oua souneng nge oua ekieki met. Om kana ure, kotengau non om famini, ren noum, ren punuom, ren pwium, mongeom, fefinom, semom. Pwata kese fen ngeni Jises pwe epwe kinamwe meinisin? Amen? He know how to do it. He know how to do it. Pwata kese usatun ne fen fang ngeni, ke kese weweiti non pekin ngun. Nupwen kich sia uta pwe sipwe fori, i a step back. Okay, do it. Ika sa tosa, Lord, I cannot do this. Then he will step in. I epwe fen iponong non. Nge nupwen epwe iponong, amazing, amazing. Met i epwe fori non ach kei famini. I tell you guys, pwe i a fen fori ngeni fan tepetepesen ne a ngeni. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kinamwe. Apasa kinamwe. Kinamwe epwe nonnom rem. Already, kinamwe epwe nonnom rem. Kinamwe epwe nonnom remi. Kinamwe epwe nonnom rem. Kinamwe epwe nonnom rem. Pwan kunnuturin, kinamwe epwe nonnom rem. Hallelujah. I wish you can. Ua men aneani aweita oupwe sen mefi. Aweita oupwe mefi kinamwe. Oh, so, so calm. Ngenikich rest, asoso. Aruanun patient, ika mosonotam. Mosonotam, ausening. Mosonotam nupwen a uwa me non manauen emon, emon a mang ne fos me song me mokutukut. Nupwen a wor mosonotam, a mang ngonuk om kopwe song. A pwan mang ngonuk om kopwe ponueni osukosuk. Ika pwe ka sinei nefina, ika ka sinei witiwiti om kopwe wori nennengeni met popun e toruk ena osukosuk. Nupwen a fis ekkei iteiten non ranin manau, ka sinei pwe a fasa ru ena uwa. Iwe iei ekkei uwa met epwe fis non kich. Epwe uwau tong, epwe uwau kinamwe, epwe uwau pwapwa me non kich. Aunungatin epwe pwan uwau met, mosonotam. Pun ina met Setan e fori iteiten ran. E fori ngeni kich iteiten ran pwe esap nimoch ekiekich. Sisap manaueni ewe manau mi pung. Sisap manaueni ewe manau mi kinamwe nefinach. Ina pwata always bring kapas. Always call early in the morning. Always bring people on our door to bring bad news. Always give us hard time. Pwe sipwe chok osukosuk fetan. Ina Holy Spirit a tonong a, no, I give you a heart mi mosonotam. Met kana Setan epwe wato ngonuk, nengeni, akkom, me mwen kopwe fos. Amen. Nupwen a uwa ngonuk me rem me non ngasangasem ena mosonotam, ka sinei om kopwe ausening akkom fos. Ekkoch me neimi, ese mwo complete ewe sentence, nge ka fen safan taraku. Ewer. Mosonotam. Enimuan, kirekiroch. Ma chommong kemi kaisi fos ore. Kirekiroch. Okay, ren ewe mosonotam ka tongeni anneani puken Proverb, ika Solomon Fos, sopun 14, wokisin 29. Pwan sopun 15, wokisin 18. An Solomon Fos, sopun 14, 29, pwan sopun 15, 18. Saingonon James, sopun 5, wokisin 8 ngeni 9. Ka tongeni anneani kana, amo mi wor ach time, pwe sipwe kan kaeo foun meinisin. Nampa 5, kirekiroch. Mi fata kirekiroch. Kirekiroch, nupwen en emon mi nonnomoch, en mi wou non nonnomum, en mi Menemenoch, en mi pwan tipepwetete kinamwe non manauom, iwe ina tongeni fis ena manau iten kirekiroch. Pwe won kirekiroch iwe ina mi menemenoch. Won kirekiroch mi wor ren ena fangafangoch. Met emon a ukungaw won, a nafangau won, a tufichingaw won nge ka ngeni, anisi ngeni, fang ngeni, nge ka kirekiroch. Nampa 6, aramasoch. Aramasoch eu manau, manauen finata pwe epwe eu netip mi chok open, ena aramasoch. Eu netip mi suk. Mi pwan chok arap ngeni ena kirekiroch. Ena aramasoch eu netip ese kesipino. Pwe eu netip mi sukuno ngeni aramas meinisin non an och ngenir, kirekiroch ngenir, fangafangoch ngenir, an epwe anisi sokkopaten aramas. Ina ena aramasoch, pwe aramas mi och, a? Ese wor ngaw non nonnomun manauan. Ka tongeni anneani non puken Taitos sopun 3, wokisin 4 ngeni 7, no anneani kana non imwom. Efesuan, anukunuk, faithful. En faithful mi apply ngeni om na nefin ngeni Kot, pwan om na nefin ngeni chon orum meinisin. Non eu sokkun netip mi wesewesen pochokun non om anukunuku, anukuchana nefinom we ngeni Kot. Non om fori, non om apwonueta, me non om anneasochisi. Ena anukunuk usun nge epwe pwan base ren nefinach, epwe wesewesen wor ach trust non nonnomun manauen ewe aramas. Pun i emon mi wesewesen anukunuk non nonnomun. Dependable, loyal, and full of trust. Ka tongeni anneani non Aisea 11, wokisin 5. Mi wesewesen emon mi nukuchar non an riri ngeni Kot. Wewen nge nefinan we ngeni Kot ese tongeni pwe epwe apwangapwang. Epwe tongeni tumunungaw ngeni. Epwe tongeni nikitano, epwe tongeni fangetani, epwe tongeni achannano, no. Esap ina, pwe anukunuk wewen nge mi chok fori, mi chok apwonueta me anneasochisi masouen nefinan we ngeni Kot. Emon mi faithful, emon mi anukunuk. Ka tongeni pwan anneani non Hebrew 3:6. Ka pwan tongeni anneani non puken Proverb 3:3. Sopun 3 wokisin 3. Omusano ach sa chok forward-ino pokiten nouch ei time. I pwon ngeni myself that I will go by time. Number 8, tipetekison, gentleness. Matthew 11, 28 ngeni 30. Tipetekison, ka tongeni sinei ren om aramas repwe nap senuk. Ke fen etekiata aramas nap senuk. Ina fisen ewe na tipetekison. Ikenai, si mi chok akkemi sie pwe no wasan. Sise mochen feitiw fan. I really want to talk about this one, but I have no more time, so sorry. Ka tongeni anneani ei poraus ita upwe ritini, upwe awewe ngenikich Matthew 21, verse 5, 18. Porausen an Jises a tonong non Jerusalem. Ewe King of King, ewe chen ride ika wawa ewe tongki an epwe tonong. Iwe mi wor popun me wewen ekkei meinisin. Nge wewen tipetekison, aramas repwe fen nap senuk. Saingonon, ka tongeni pwan anneani non na Proverb 51, I mean 15. Proverb 51. Proverb 15 wokisin 1. An Solomon Fos sopun 15 wokisin 1. Saingonon ena tipepwora, self-control. This is my last one. Self-control. En self-control, iei ena tipepwora. Non me ai ekiek nge ena self-control, upwe tongeni apasa pwe upwe anomu inisi fan nemeniei. Upwe nemeni inisi, ina wewen. Self-control iei eu met si wesewesen need Ngun mi Fel ren. Listen. Pwe met ewe si era nupwen sia ani Kraist non manauach, iwe nupwen ewe manau mi fo a fis non kich, iwe iotek epwe ne fis met, ewe weweifesen ika ewe fiu non manauen emon souneng. Pwata? Pwe ekkewe tipen futuk me Ngun mi Fel epwe ne weitikichu pwe sisap chuen fori, tipengeni me tupuno me apwonueta mochenian futukach kei. A? Me mochenian futukach kei e nongonong ngeni ei fonufan. Iwe an Ngun mi Fel a nonnom non manauach, iwe i ena weweitikich. I ena akkam ngiringirikich pwe sisap fori mochenian futukach ei. Ina pwata pwe eu kewe ua apasa self-control. Pwe ina wisen Ngun mi Fel. Epwe anisikich, epwe penikich ach sipwe tongeni winneni ei futuk pwe esap win me non manauach. Ina pwata iteiten fansoun nupwen ka churi om ren mochenin om kewe, pwapwam kewe, iwe ka ureni Ngun mi Fel, ai use tongeni neno seni. A chok sunusunu tinan ice cream, use tongeni neno seni. Ngun mi Fel anisiei pwe aweien esap kun an ice cream. Sia chok ma ier ice cream mi chommong met ekkana. Amen? Self-control. Ua ma iei pwe ma ina usun en futuk pepanikichino ikenan, nge kich pwe Ngun mi Fel anisiei pwe ua pwan rikino ikenan, Ngun mi Fel epwe pwan weitikuta. Pwe kesap tupuno tokkono, michino ren met tipen ei futuk mi weitikonong pwe kopwe fori non ei fonufan. Iwe iteiten om face-ini ekkei Sunday mi mwaken. Iteiten om face-ini met ekkei kan apwapwai kinamwe manauom, kopwe chok fitikoko non om ekiek. Anen om kopwe winneni ena tipen futuk e kuf non manauen ami souneng, ureni Ngun mi Fel epwe anisuk. Pwe ina ena sou aninnis. Nupwen en mi kan mefi pwe ke kan toruku chok song ka ninnino aramas, ke pwapwa mimiritino me mwirin, ina eu mwane ngeni. Ngun mi Fel, wow, aturau, mwaneu, ei short temper ka tonong non mokurei. That's my favorite one. And I'm still fighting and fighting until today. But I'm good a little bit. Apw sipwe chiennet. I really ask him, help me to get rid of this. short temper. Pun ese wor ngawen ach song fan iten met ese pung. Met mi nipwa nge esap pwan kewe song a fiti kata. Ina met ena mi auchea, wisen Ngun mi Fel, nupwen ka tonong non om na asesat, ren mochenin fituk we, ren Ngun mi Fel epwe help you. Ren Ngun mi Fel epwe anisuk. Ngang upwe close-ini mo me ikei, pokiten my time. How do I deal with my own body, myself? Ifa usun ai upwe tongeni winneni me okufu ekkei tipen fituk non ngang, nge ngang upwe ureni Ngun mi Fel. Usap pacheta och status. Uri, ua kan fes neta ikei non ai area, fes kan mwareno wor mo kan chimani. Ifa i pwi kewe me kan semei kewe rese kan. Stop doing that. Wes non eni kekechiw. Ena sou aninnis mi nom rem ika pun en wesewesen emon souneng. Amen. Ke ka tonong non om riaffou, Ngun mi Fel, help me, pwe usap wor ren ei riaffou a pwan toriei. Ke ka tonong non om metek, Ngun mi Fel, ua pwan tonong non metekin manauei, anisiei, pwe usap wor ren. Ina ren om kopwe be a self-control person. Pwe esap seni en, nge ewe a nonnom non en. Amen? Iwe, ifa usun an epwe tumunuoch wach kei si wato ngenikich nepwinei? John 15, from verse 1 to 5. Let's read, that's my conclusion. Well, okay, time. Yeah, thank you. I'm so sorry, people. Aua enough ach time, yeah? John 15 from verse 1 to 5. Let's go, hurry up. Let's go, let's go. John 15, Nang wesewesen ewe ran. From verse 1 to 5. Ach kapas eis nge ifa usun epwe uaoch me ua chommong non ei maram December, brother. Iei ua kuna kei ua pop seni Ngun mi Fel, ewer, ua ani Kraist, ua ani Jises non manauei. Nge ifa usun epwe uaoch, ifa usun epwe ua chommong non ei maram December. Iwe iei ponuan ei, pwe sisap chok akkawewe ekkei mettoch nge sisap pwan tichikieti ifa usun ach sipwe apply ngeni manauach. Amen? Amen. Wokisin 1 a apasa, ngang wesewesen ewe iran wain, nge Semei ewe chon tumunu ewe tanipin wain. Epwe pokuno ekkewe panan meinisin mi nonnom noi resap ua, nge ekkewe panan meinisin mi ua epwe nimetir, pwe epwe chommongono uan. Ami oua fen nimoch pokiten ekkewe kapas ua urenikemi. Oupwe nonnom noi, nge ngang upwe nonnom nomi. Usun efoch panan iran wain esap tongeni pwisin ua, are esap nonnom non ewe iran wain. Iei usun pwan ami, ousap tongeni pwisin ua, are ousap nonnom noi. Ngang ewe iran wain, ami panan kana. Io a nonnom noi, nge ngang non, epwe uani ua mi chommong, pwe nuki ousap tongeni fori och. Hallelujah. Amen. Glory. Iei kien ponuen ach ei kapas eis. Ifa usun ai upwe uaoch me ua chommong non ei maram December? Ikenai sia close-ini ei ewin afanafan a tongeni kich non ei ewin week, weekend December. Iwe, Jises e urenikich pwe i ewe iran wain. Nge era met, Saman i chon tumunu ewe tanipin wain. Nge ami met, panan ewe iran wain. Ekkewe ir resap ua, chiaku era pwe pokur. Era pwe pokur ekkewe resap ua. Listen carefully. Ina pwata sipwe kan anneafich taropwe Paipen. Lesen ami kana pastor ami mi pwan fiti ei online prayer. Kesap atapwanapwan ne awewe ei wokisin om kopwe scare-ini ika anuokusu souneng pwe ekkewe rese uwa repwe pekupek. No, that's not what it means. Amen. Esap ina wewen. Iwe pwe niwin sefan, Jises era iwe, i ewe iran wain. Nge Seman i chon met? An ewe tanipin wain. Jises ewe iran wain. Nge ewe Sam i chon tumunu ika nemeni ewe tanipin wain. Yes. Met wisen emon chon tumunu ewe tanipi? Met wisan? Chon sachei, chon nennengeni, chon koyaseni. A? Yes. Chommong met kopwe tumunu. A fen sissinifou. No, really. Jises era i ewe iran wain, nge Seman i chon tumunu. Met wisen emon chon tumun? I epwe wisen fetan nge nennengeni. Sachei. Nengeni ochu. Pwe epwe make sure nge ewe wain epwe tumun. Iei wisen ewe Sam, neran me nepwin ewe Semem mour seni ekkewe suk. Epwe chok sachei me tumunu ewe iran. Iei popun pwe Jises era met, ami kewe panan. Wewen pwe ika pwe ewe Sam mi tumunu ewe tanipin wain, ewe iran wain, nge i a pwan tumunu pwan ekkewe panan ir mi foffotonong non ewe iran wain. Hallelujah. Ena fos era pwe epwe pekuono, no. Esap ina wewen, don't go there. Pwe esor tenin Kot ei tong ngonuk, brothers and sisters. Amen. Kot ese emon mi rochongau, emon mi anuokus ngenikich an epwe chok kuna emon a popongau, napanapengau, nimengau, ese uwa nieno. No, that's not our Father. That's not the God that I serve. Amen. Ena pekuono, esap pekuono. But non Hebrew word, he say, I know, I will lift it up. Epwe urenata, epwe angei ekkewe panan re mi nomoti won pun, rese tongeni uwa pwe re mi soti won pun, iwe ena chon sachei epwe fet, epwe urenata. Amen. Hallelujah. Kan iwe kich pwe esap epwe kon ieni. A wor mano nunu fan itach nge chie sopweno. Sachei kich. Nge nupwen a urenata ekkewe, I know, lift-inata ekkewe, a fotata, urenata pwe resap tongeni turutiw pwe repwe chok weneweneta ngeni ewe neni ir repwe uwa me non. Listen carefully. A pwan neno a kuna ekkewe ra nimengau pwe pokiten fonufan, ese pwan non ei fonufan mi chok nimengau. Met ewe era epwe fet? Epwe feino pwan nimu. Epwe pwan no nimetir meinisin. Pwata? Pwe ekiekin Kot ngenikich, sipwe fet, sipwe uwa. Amen. I receive. Iwe mi och sipwe weweiti, ami kei chon tanipi, chon weweiti atake. Kuri, ika met ekkewe, ekan to, senia met ekkewe. Nge ra kan fotuki ekkewe ira, ra itano ira ika san, ra angei ekkewe panan ra totiw won pun ra fitata won ekkewe ira pwe panan kewe repwe fitita pwe repwe tongeni produce fruit. Ina ena key ikenai ngonuk me ngeniei, brothers and sisters. Ifa usun ai upwe uwaoch me uwa chommong, my brother? Iei ei urur. Amen. Epwe ururikichita non ei manau. Sipwe fitita meinisin won kapasen Kot. Sipwe fitita won kapasen Kot meinisin kich. Kese tongeni uwa non ei manau me nukun chok kapasen Kot. Nge amwararen nan pwe ach fitikichita won ei kapasen Kot, nge pwisin i Kot mi fet, mi pwenikich pwe mi sachei. Mi ngenikich non nonnomuch neran me nepwin. Then why you still crying? Why you still have that pain in you? Nge ke semeni emon ese momour, ese usu, ese achengicheng. Mi chok sasachei ekkewe panan meinisin pwe epwe make sure nge meinisin repwe bear fruits. Amen. Meinisin repwe uwa. Nge ifa usun ach sipwe uwa, ika en me ngang sipwe fitita won kapasen Kot? Sipwe urourota ren ei kapasen Kot, pwe iei chok met sipwe tongeni uwa non ach nonnom non ei manau a iteni souneng. Wokisin 5 a apasa. Met ena wokisin 5 a apasa? Ngang ewe ira, nge ami kana panan. Nupwen oua fofot non ngang, I will make sure pwe ami meinisin oupwe produce. Amen. Pun me nukui ousap tongeni uwa. Nge pokiten oua fofot non ngang, oua urourota ren ai kapas, I will give you all the fruits you want in life. Amen. Upwe produce-ini ekkei uwa meinisin. Minne esor non manauom, minne esor non om na famini, I will give it to you. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Ifa usun ach sipwe uwa kich meinisin, ke alauni. Nikitano mo kana meinisin, e fitukota won ei kapasen Kot pwe iei chok met kopwe tongeni uwa non ei manau. Amen? Amen. Pwe ika en mi mochen pwe epwe iei usun nonnorum non ei maram December, come to Jesus. Come to Jesus and speak to him, pray to him, and he will teach you how to do it this month. Iwe Kot epwe afeiochu kich meinisin. Amen. Jises. Sap mo wor och, sap pwan wor mo emon me neich Kot esap sinei me kuna non nonnomun manauach. Nge efoch pun iei usun an tong ngenikich. Ese mochen pwe epwe nikitikicheno pwe sipwe chok pwarano feino won ei sokkun manau minne sipwe pwisin waste-ini ach time non ach sise uwan non ei manau. Iei a pwisin affata ngenikich pwe pwan i ewe popun, pwan pwisin i ewe chon tumun. Ewe i a forikich pwe sipwe chon non an ei tanipi. Ikenai Jises a mochen pwe kopwe fofot non i. Meaning kopwe nonnom non Jises. Kopwe tonong ren Jises. Pwisin i e kuttok pun ina met i e finata fan itom. Sia souneng pwe pwisin i e kuttakich. Nge ikenai a mochen pwe en kopwe ne tonong non i. Met ekkana ke chuen tiweno won non manauom, kese wesewesen ngeni Jises? Ikkena met ena Jises e mochen kopwe oturata won. Pwe i epwe nonnom non en, en kopwe pwan nonnom non i. Iwe iei ekkien ua ngonuk me ngeniei ikenai. Nengeni, kese ne ma kapas eis pwe ka ierittam non om choni angang, kese kuna met Jises e fori ngonuk. Kese kuna met tufichum me ren Jises. Pwe om kopwe chok osukosuken nom, iei mi chuen fis non en tori ikenai. Pwe pokiten met, kese mo angei om ka pwan wanong non i. Ke chok tipe ngeni met ua i non en. Nge kese pwan tipe ngeni pwe en kopwe pwan tonong non i. Pwe pwim, semom, inom, punuom resap chuen kuna en, nge repwe kuna Jises iwe ka nonnom non i. Mi ru ekiek non nonnom non kich, pwan kich sipwe pwan nonnom non i. Non ewe fansoun ka rong, ka aiti ewe kapasen Kot, ina atun i a tonong non en. Iwe ikenai a mochen pwe en kopwe ne pwan tonong non i. Om na will, om na tipachem, om na pochokun, om kana wewe meinisin, e mochen kopwe oturanong non i. Pwe e mochen an chok. En mi sinei nge noum na degree a epeti Jises. Do you know that? Sinei om kana e fen epeti an Jises, epwe pwari uwan kewe me non kich. Pun ika pwe i epwe pwari nge en mi fetan fan om kana tufich, ina kopwe blame om na tufich nge sap Jises. Iwe ina pwata a men weires an Jises epwe pwa non chommong ir mi fen, re mi rong, si mi rong pwe re mi awesi ekkei mettoch. En ka rongorong met ewe sia anneani. Era nupwen Jises a uruno ren ngunun, a ureni Kot Semei non nang, kinisou pwe ka amonono ekkei monomon meinisin seni ekkei sokkun aramas, nge ka fen ngenir ekkei rese wewe. Pun mi sinei pwe tufichin non ei fonufan, tipachemen non ei fonufan, pochokunen non ei fonufan, woun non ei fonufan, ikkena met re epeti Jises me non manauach. Ka eani Jises pwe ka etiwa Jises, nge iei a mochen en kopwe ne tonong non i. Pwe era ekkewe ua nonnom non ir nge ir ra nonnom non ngang, nge ir repwe uwa. Epwe sai ngeni ei chok kon nge pwisin en a nonnom rem, a pwan nonnom rei. Ika kich mi tipe ngeni mochen sipwe ngeni meinisin nonnomun manauach. Pun i epwe fori an non kich nge sipwe uwa, uwa mi och me uwa chommong non ei maram December. Met ekkana ese pwapwa, kopwe kuna pwe pwapwa ika kopwe fori met ei Jises mi apasa ngenikich. Kich aramas meinisin ka tongeni churi Kot non iotek nupwen repwe kon. Iwe sipwe pwan chok sopwei ach kapasen kinisou mwareiti Samach Kot ren minne a efeiochu ngenikich non unusen ei ran tori non ei kunok. Napanapan iwe sipwe wisen pwarata ach kinisou fan iten an kapas minne mi kato ngenikich non ei pwinin. Kinisou mwareiti Kot. Iwe ngang upwe pwan pwapwa ne kapong ngenikich emon me emon non iten ach Samon Jises Kraist, iwe epwe annim kich meinisin. Sia uta ikei fan iten fonuach kewe non Northwest, me mwan sipwe aitatata fonuach kei, a wor ru wokisin seni kapasen Kot. Omusano, a wor eu wokisin seni kapasen Kot sia pwan mochen wato nefinach. A nom non, a mak non puken Aisea, sopun 40, wokisin 31. Upwe anneani, a apasa, nge chokkewe mi anomu ar epinukunuk won ewe Samon mi Napanap repwe angei pochokun mi fo. Repwe asita ren poun kaisir usun chok ekkewe asaf. Repwe fefein nge resap achaniw. Repwe fetan nge resap menuno. Amen. Kinisou mwareiti Kot, Kot epwe efeiochu ngenikich annean an kapas ngenikich. Iwe, fonuach kewe non Northwest, a wor unungat kinikin non, Nomun Pafong, Nomun Weite, me Nomun Pattiw. Nomun Pafong, Nomun, Fananu, Ruo me Murinno. Nomun Weite, Pisarach, Onanu, Onoun, Ono me Mokur. Nomun Pattiw, Ponoat, Ponnap, Tamatam me Hou. Iwe sipwe iotek fan iten fonuach kewe non Northwest, tori aramasen fonuach kewe meinisin non Northwest. Iei popun ngang upwe tipeeu ngeni, ai upwe pwan tingor ngenikich meinisin, akkaewin kich pwipwich me fefinach mi fitikich online, ion seni ekkei fonu sia aiteitata non ei kinikin Northwest. Ngang upwe tingor sipwe pochokun me iotek pwe en ka weweiti nap seni ei. Iwe sipwe iotek fan iten minne Kot, ika minne Kot esap tipeeu ngeni, are ewe Setan minne mi wanong are epwe angawano mokutukutun ika feiochun me fefeitan ekkei fonu tori aramasan meinisin, iwe sipwe atai sipwe kiterei non manamanen iten Jises. Sipwe pwan iotek fan iten angangen witchcraft, manauen suicide, angangen pout, angangen nimanau, sokkopaten semwen non ekkei fonu meinisin non fonuen Northwest. Sipwe pwan iotek fan iter meinisin, sipwe atai sipwe kiterei non manamanen iten Jises. Iwe sipwe pwan iotek fan iten setin, asepwanin me matau, tori fonu, munnun fonu meinisin non fonuach kewe non Northwest, tori aramas meinisin, akkaewin noun Kot kewe chon angang non ach kewe mwichefen non Northwest, pun repwe mefi ei ukukun ei tongen Kot minne mi katou ngenikich non ekkei pwinin. Iwe repwe pwan pochokun non ar angang fan iten Kot. Iwe sipwe pwan sopweno me iotek fan iten ekkei fonu ren met sia weweiti, pun mi need ar epwe fix ika for sefan. Sipwe iotek pun Kot epwe afeiochu, epwe mitini meinisin minne mi need me non ekkei fonu tori aramasen ekkei fonu meinisin. Kinisou. Iwe, sipwe akkom pwan pwarata ach kapasen kinisou mwareiti Kot ren ei fansoun a pwan mutata. ngeni ei pwonueta non ei nenian. Sap pwan fori netipan me pwonueta met a mochen, nge pwisin iei usun masouen an ewe umoumoch a etto ngeniei. Kinisou mwareiti Kot faniten emon me emon kich, an a pwan sopweno me fang ngasangasen manau, iei minne sia pwan tongeni chiechi fengen non ei kokkot. Kinisou mwareiti Kot. Ngang upwe pwapwa uwei ai kapong ngeni emon me emon mi mommot non ei nenian, pwan tori ami mi fitikich online. Non iten ach we Samon Jises, iwe nepwong annim ami meinisin. A pwan wor ei wokisin a mak non ach Paipen, pwan ina anukunukuch ngeni ekkei fansoun sia pwan ekkesai ngeni. A mak non puken Matiu, sopun 24, wokisin 44. A apasa, iei minne pwan ami oupwe monneta fansoun meinisin, pun Noun Aramas epwe war non eu atun ousap ekieki ngeni. Kinisou mwareiti Kot ren an ena kapas ngenikich, pwe epwe minenneto kich meinisin sipwe monneta ngeni ewe fansoun an Jises epwe niwinsefan, pwe sise sinei fansoun. Iwe ach sia uta non ei nenian, sia uta fan iten ewe fonu non Nemonias, a wor ru kinikin non. Eu, sia uta ren Nemonias, me ru, nouter Nemonias. Souter Nemonias, fefen, uwan, tonowas, sis, etten, totik, me param. North, wena, fono, me pis panew. Iwe ikkei fonu sia uta fan itan, sipwe sopweno me pochokun me iotek fan iten ekkei fonu sia iteitau iter, ika ei me ekkei fonu sia iteitau. Sipwe sopweno me iotek fan iten ei me ekkei fonu. Meinisin met ewe mi ngaw mi fori non ei me ekkei neni kich mi iteitau itan. Sipwe iotek pwe Samach Kot won nang epwe ata meinisin minne an Setan mi fori non ei me ekkei neni. Met mi fori non asepwan, met mi fori non pwun, met mi fori non sat. Sipwe pochokun me iotek pwe Samach Kot won nang epwe ata meinisin manamanan me pochokunen minne met an ewe mi ngaw mi fori non ei me ekkei neni. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iten noun Kot kewe aramas, ika aramasen ei me ekkei fonu. Non met ewe mi ngaw mi fori, ar repwe osukosuker, ika met ewe mi pwan fori ar resap kuna fichi usun tonger me ren Kot. Sipwe iotek pwe Kot epwe epichireno seni met Setan mi fotekinir non, ika met ewe mi ngaw mi fofori, Kot a sinei, i a pwan tufich ngeni ar repwe ata meinisin non manamanen. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iten an Kot kewe mwichefen non ei me ekkei neni non Nemonias, tori aramasen non ika souneng non, pwe repwe chok fori minne tipen Kot ngenir, pwe ina met ir repwe feioch ren. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iten ekkewe newisimon, pwe repwe pwan sopweno ar tumunu fonuach. Akkaewin kewe newisin ewe mokuren Chuuk. Pwe repwe sopweno me kutta met fonuach Chuuk epwe kinamwe ren, epwe feioch ren. Nge ese tongeni wor kei ika pwe ra angei ewe kinamwe epwe ar Samon. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iten feiochun ei me ekkewe neni. Ekka sinei, ekka kuna met na ir mi need non ekkei fansoun. Ina met na sipwe iotek fan itan, kopwe efeiochu. Pwe Kot epwe sukano ika epwe sopweno me efeiochu ngeni ei me ekkei neni met sokkun ar need won ekkei fansoun, kinisou. Iwe, sipwe pwan sopweno me pwan pwarata ach kapasen kinisou, ach mwareiti Kot ren amwararen an tong an umoumoch ngenikich, iwe popun sia tufichin pwan chufengen non ei pwinin. Sia pwan pwapwa ach sipwe pwan atora ach kapong ngeni kich chon mommot, pwan tori ami chon fifitikich won nine. Ach kapong ngeni kich meinisin iwe non iten ach ewe Samon, nepwonganin ami meinisin. Ach uta iwe sia uta fan iten ewe kinikin faichuk. Nge me mwen sipwe iteitau iteiten fonuen non, fan iten met sipwe pwan iotek fan itan, a wor ru wokisin ua wato, epwe pwan fis pwe anukunukun minne met sipwe iotek fan itan. Itenapen ach angangen iotek won nine, uta iotek fan iten aramasom me aramasen fonuom. Ach aninis ika ewe wokisin sia wato, a mak non 2 Timoti sopun 3 wokisin 1, 2. Fan na itenap mo a apasa ekkewe ranin nesoponon. Wokisin 1 a apasa, iwe, kopwe chechemeni pwe non ekkewe ranin soponon epwe wor fansoun weires. Wokisin 2 a apasa, aramas repwe ekieki chok pwisin ir, repwe fich moni, repwe tunomau me namanam tekia, repwe turunufas o anneasochis ngeni semer me iner. Resap sinei kinisou, resap menniniti namanam. Kot epwe sopweno me efeiochu anneana kapas ngenikich. Iwe sipwe iotek fan iten ewe kinikin faichuk, a wor unungat kinikin non. Nouwisefo, Toneisong, Pipio. Fonuen non Nouwisefo, Ot, Utot, Fanapanges, Ramanom. Toneisong, iwe a fitu kewe kinikinin sopun ika fonuen non Toneisong, Foup, Foupo, Foson, Chukienu, Wichukuno, Wonip, Munien, Nechocho, Faro, Unifei. Fonuen non Pipio, Pone, Pata, Onei. Ikkei ekkei fonu sia uta fan iter, sipwe iotek fan iten aramasen non ei me ekkei fonu sia iteitau iter. Fan iten noun Kot kewe chon angang meinisin, repwe sopweno me fori minne met ir ra fori, nge repwe mwo fan emwenien me tumunu ngeni ewe Samon mi napanap ngenir. Sipwe pwan iotek fan iten iteiten eu me eu famini non fonuen non faichuk meinisin. Usun met sia rongorong non ekkei wokisin, me sipwe iotek pwe nau repwe anneasochis ngeni iner me semer, pwan met kewe sokkun nonnomun manau en u ngeni minne met kapasen Kot a aiti ngenikich sipwe nonnomuni, me sipwe manaueni, me sipwe ata pwe esap fis non ei me ekkei famini non faichuk. Sipwe pwan iotek fan iten kewe nouwisin meinisin. Sipwe iotek fan iter pwe Kot epwe sopweno me emwenir, epwe sopweno me nour non ar repwe sopweno me emweni kewe kinikinin fonu ra finita pwe repwe sou emweni. Kot epwe sopweno me emwenir ar angang, iwe repwe mwo fan emwenien ewe Samon mi napanap. Seni ewe Congress tori kewe kinikinin nouwis, tori mayor meinisin, pwan tori kewe kinikinin nouwis meinisin. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iten aramasen non unusen Faichuk meinisin, pwe Kot epwe sopweno me efeiochur, non met sokkun feioch ir repwe pwan feioch seni. Met kana ese wor ngenir, pwe sipwe pwan iotek fan iter pwe io kana ese wor feioch ngenir iwe epwe wor ngenir non iten Jises. Sipwe pwan iotek fan iten asepwanin Faichuk, me nemet men wor non asepwan, kewe sokkun osukosuk me ingaren kinikinin samau ren mater me met kewe mi aworato samau ngeni non fonuen Faichuk. Nge sipwe atai meinisin non iten Jises. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iten punun Faichuk meinisin. Kewe pun mi ngauno, a maringaw ira me non, iwe sipwe pwan iotek non iten Jises pwe epwe och sefan. Kewe kinikinin neni ika pun ren chowa puna me met kewe atake, met kana ewe mi ngaw mi pwan fori non ei me ekkei kinikinin ika non kianin ei me ekkei kinikinin atake me puna. Iwe sipwe pwan iotek non iten Jises pwe epwe pwan atai meinisin mi nemet an ewe mi ngaw mi soni non kianin me non punun ekkei kinikinin neni sia fori iter. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iten sat, pwe met kana ese chiwen wor, met kana mi ngauno me noseti non Faichuk, iwe sipwe iotek pwe non iten Jises epwe wor sefan. Nge met sipwe iotek fan itan, kich chok. Ennet mi pung, te wesewesen iei chok met kich sia tufich ngeni me naf ngeni me fan mesen ach ei Kot. Iei popun ngang upwe pwapwa, ua tipeeu ngeni seni ewe nepoputan tori ewe keran mottiw, epwe pwan sopweno me uwei ach ennetin kinisou, mwareiti Kot ren an chiwen mut ngenikich ei kunok me minich ach sipwe chiwen ani an ei ngasangasen manau. Kinisou, mwareiti Kot pwe ekkei chok fis nefinach meinisin pokiten an tongeikich me an afanikich non Jises Kraist. Iwe ach uta ikei, sia uta fan iten fonuach kewe non Mochunok. Me mwan ach sipwe apasata ika pwarata fonuach kewe non ach sipwe iotek fan iter, a pwan wor ru wokisin sia pwan amonnata pwe epwe iei nongonongun me mwirin ach angangen iotek fengen ren ei fansoun. Ekkei wokisin a mak non Kon Fen sopun 97, wokisin 10 me 11. Wokisin 10 a apasa, ewe Samon mi napanap a echeni chokkewe mi oput minne a ngau. A tumunu manauan noun kewe chon pin, o angaser seni ekkewe aramasangau. Saram a tinetiw won ekkewe chon pung, nge pwapwa a tori chokkewe mi wenechar nenuker. Kinisou, mwareiti Kot ren an kapas, feiochun me tufichin an kapas iwe epwe tori kich meinisin. Iwe fonuach kewe non Mochunok a wor unungat kinikin non. Aewin kinikin Upper Mortlok, oruan kinikin Mid Mortlok, me ewe saingonon Lower Mortlok. Upper Mortlok a wor unungat fonu non, Namo, Nosop, me Pisamwar. Oruan kinikin ren Mid Mortlok a pwan wor ruanu fonu non, Napunuk, Ettan, Moch, me Kutu. Ewe saingonon Lower Mortlok a pwan wor ruanu fonu non, To, Satawan, Oneop, me Nekinioch ika Nukunoch. Iwe ikkei fonu, fonuach kewe non Mochunok. Ngang upwe wesewesen tingor ngeni pwich me fefinach mi nom non ei nenian, tori pwich me fefinach, semach, inach, nouch mi nom mi fitikich online. Ngang upwe wesewesen tingor ngenikemi meinisin. Pwisin ami, oua sinei, oua weweiti met ei Setan mi chuen fotokini non fonuach kewe. Met mi fori non asepwan, met mi pwan fori non pwun, met mi pwan fori non matau, ami oua sinei. Iei popun ngang upwe wesewesen tingor ngenikemi meinisin, ouse mochen ousipwe pwan aninnis fengen me iotek. Pwe ikenai, usun met sia weweiti me ekkei fansoun, a ranin soponon. Ngang upwe tingor sipwe iotek fan iten meinisin pwe a naf, a wes, esap chiwen wor minne Setan epwe fori non fonuach kewe. Met mi pwan fori non sokkun kinikinin aramas, ekkewe mayors, me masouen non ar kewe office meinisin, ekkewe samon, me nour kewe souemwen meinisin, napanon an kewe mwichefen, ika nour kewe minne pwisin i e finir. Iwe sipwe iotek fan itan pwe met ei Setan e fori non ir, pwe epwe atakkano minne ekiekin ngenir, ika fen wiser ngeni nour aramas. Iwe sipwe iotek pun non tufichin me pochokunen me manamanen ewe Jises, iwe epwe tatakisiti meinisin. Iwe met a sokkun feioch, sokkun feioch, muchun feioch minne en mi weweiti pun kopwe afeiochu ngeni fonuach kewe non Mocheno. Iwe ngang upwe tingor sipwe iotek pwe ikenai met ese wor epwe wor, met mi mano epwe manau, met sokkun need ir mi need, iwe Kot epwe apungatiw won fonuach kewe meinisin non Mocheno. Iwe iei met sia tufichin pwarata, kinisou chapur. Pray, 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 pray. Mighty name of Jesus. Jesus, in Jesus' name. Hallelujah. Jesus. Kinisou seni Kot, ren meinisin ka fori fan iten meinisin. Kinisou, Jesus. Seni Kot, pwan iotek non inen Jises fan iten ekkewe fonu non fan chok meinisin. Seni inen Sem, fan inen Asepwene, fan inen won fonu meinisin, pun meinisin. Seni Kot, pwan iotek sokkun Father, in the mighty name of Jesus Christ, we pray for our people, Father, in the name of Jesus, may you Father, I declare, in the name of Jesus, water, water, poverty, water, I decree in the name of Jesus. I pray tonight, Father, every infirmity spirit, every principality spirit in the name of Jesus. I decree and declare in the name of Jesus, Father God, every poverty, every destruction, every killing, every hindrance, every stumbling block, Lord, Lord, Father God, I pray in the name of Jesus. Holy Spirit, I ask you to remove every infirmity. Remove every demonic spirit. Remove every principality. Every government. Father God, in the name of Jesus, remove in the name of Jesus. May the consuming fire of God burn every spirit. Upper, lower, in the name of Jesus. I decree and declare, in the name of Jesus, I decree and declare, in the name of Jesus. I will pray, citizen. Non kewe chon angang meinisin, non kewe fonu meinisin, ekkewe ka pwon ngeni, ika fitikita, pwe repwe angang, repwe angang, repwe choia, repwe angang, repwe nonnom non kewe fonu, repwe niwin noum kewe aramas. Father, I pray in the name of Jesus, speak to their desires. Pwe fangeni pochokun, pwe repwe weweiti, and also repwe pwan uta pochokun fan itom, repwe pwan uta pworacho fan itom, repwe pwan nikitu non angang fan itom, repwe pwan tongeni feino ngeni kewe neni, ngeni ena osukosuk, repwe wor kinamwe, repwe wor saram, repwe wor fan itom Jises. Father, I pray for my brothers and sisters from Chuuk State. Father, empower them, enable them, and equip them with righteousness, but equip them with truth and love. In Jesus' name. Father God, I pray for the kids, the youth. Heavenly Father, bless them and open their eyes, open their ears. In the name of Jesus. And Father God, I pray that in the Chuuk State government, Father, in the name of Jesus, I pray for blessings. I pray, Father God, that you will heal Chuuk State, capital of Jesus' mighty name I pray. In Jesus' mighty name I pray. In Jesus' mighty name. Hospital, the doctors, the nurses, medicine, Father God, In Jesus' Father God, I pray for medicine. Father God, I pray in Jesus' name. Father, in the name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus, I pray in the name of Jesus. Wherever and whoever will play back the video, live, I ask you, Heavenly Father, in the name of Jesus, Holy Spirit, speak to them. And Holy Spirit, I ask you to remove every darkness, every infirmity. Through this video, through this live, impact their lives, change their lives. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we pray. Father, I ask in the name of Jesus, Holy Spirit, remove Jesus. Remove every infirmity spirit, every darkness spirit, every stumbling block, every hindrance. Non aramas me weires, non church, non family, non mwichefen, non government. Father, I pray in the name of Jesus. Non en point in me, stop in me, close doors that should not be open, and open doors that should be open. In the name of Jesus. That is the true state I stand here tonight. And I pray, Heavenly Father, in the name of Jesus, for my people. For Satan, you had enough. Enough. Satan, I decree and declare, enough is enough. You had enough. It's time for you to go. It's time for you to let go of my people. For my people need Jesus, and only Jesus is what they need. And only Jesus is what we need in Chuuk State. Father God, I decree and declare freedom in Chuuk State. I decree and declare victory in Chuuk State. In the mighty name of Jesus, I pray. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we pray. In the mighty name of Jesus, we pray. Heavenly Father, yeah, kinisou. Heavenly Father, in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Whoever you are that's listening, that you are tuning in tonight from Chuuk State, be blessed in Jesus' name. Be blessed in Chuuk State. Be blessed, Chuuk State. Be blessed in the name of Jesus, we pray. In the mighty name of Jesus, we pray. Hallelujah. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Glory, glory, glory. Sipwe sopweno ne pwan uwei ach kapasen kinisou mwareiti Kot ren ei kinikinin fansoun, fan iten prayer request tonight. Ren minne a tongeni pwan tiketo ren nepwinei, sipwe kinisou ngeni Kot ren ami sopweno ne trust-inikich, ika sopweno ne fitikich non ami nuku Kot, me iei minne ua tongeni pwan tipeu ngeni non ami pwan wato ne fitikich ne iotek ngeni Kot fan iten ami kei nik meinisin. Ren prayer request tonight, a to seni Pinka. Mei wor ei tungor fan iten emon ai brother itan Manasa Weitaro. Manasa. A 3 ier an nom non pioing fan iten an samau ese chikar tori ikenai. Ua tungor aninis non iotek pwe epwe mefi pochokun. Amen. Fan iten Praise Enita. Anisi non iotek pun upwe tikenong non eu iwei, ke tonong non eu iwei. Amen. Fan iten Sipenuk Rukan, tungor fan iten metekin non inisi me sokuri. Fan iten Christina Itosi, iotek fan iten ai famini epwe stand strong in the Lord. Fan iten Trusty Sakawan. Ke Trusty Sakawan. Tungor aninis fan itei ren metekin pechei kei a ukukun 9 months. Ese wes metekin. Fan iten Carmen Candido. Iotek fan iten ai samau. Fan iten Kamie, aua eniwinato ai tungor fan iten nei we me nom non pioing ren an samau Mwiewi Fafa. Ouse mochen anisi non iotek pun epwe pochokun. Aisap weires ren an Mwiewi. Esap weires ren an Mwiewi. Itan Kamisa. A nom Washington non Vancouver. Fan iten Kasi Kiris. Ngang chon fefin Sepeta. Iwe ua tingor ren nei nengin itan Casey Werner. Nge ruemon noun twins epwe reirei me non ewe pioing Merika. Ua tingor, ouse mochen oupwe anisi non iotek pwe repwe manau pochokun. Noun kewe tori ewe inenap, second week of December ra reirei. In Jesus' name. Iotek fan iten Julia Lino ren an samau non inis. Iotek fan iten Brother Esni Kanto ren an samau mi nom non pioing Chuuk. Fan iten Ranu Ches. Tungor anisikich non iotek fan iten ai ngasangas e kan fetanengau. Ua kan fetanettam, ua chok mwi usun epwe kan mwan ai ngasangas. Ranu ika Rano Ches. Kei prayer request, upwe tungor ngenikich famini meinisin tonight. Ami mi rongorong kei meinisin. Pwan en ena mi tune in wherever you are. It doesn't matter what zip code you live in, what area you live in. As long as you tune in with us tonight, sipwe iotek pek, sipwe iotek fan ach nukunuk pwe Kot ese moch poun Kot. Ese ukungau Kot non minne epwe fori fan iten ekkei aramas ir mi wato ar kei prayer request. Ngang upwe tungor brothers, sipwe iotek fan iten ekkei prayer request. Deacons. Me pwan en ena mi nonnom online, wherever you are. Sipwe iotek pek meinisin tonight. Non ach sipwe tipeu ngeni, nge i minne epwe angei iten ning me iten tekia non ekkei prayer request meinisin. Family, let us pray in Jesus' name. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Father, meinisin ekkei ir mi nuku ngonuk, pun en chok a fich ngonuk, pwan pokiten chok a tufich pwan ika ekkei kouno, tingor ren aninis, pwe ra nuku ngonuk en ewe Samon mi napanap. Fan iten Rinka, fan iten ran brother Manasa. Father God, in the name of Jesus, Holy Spirit, I pray, wherever he is right now, in the name of Jesus, whatever circumstances that he is holding, his body cannot be free. In the mighty name of Jesus, I command every spirit, I command every hindrance, every spiritual infirmities, in the name of Jesus. Kopwe tou seni Manasa now. Let him go, set him free, in the mighty name of Jesus. I command you in Jesus' name. I command you in the name of Jesus. I command you in the name of Jesus. Kopwe tou seni Manasa now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I count to three. En kopwe tou seni inis now. In the mighty name of Jesus. One, two, three. Out in the name of Jesus. Set him free in Jesus' mighty name. Better than praise. In Jesus' name. As long as you tune in, as long as you committed your faith in Jesus' name. Kopwe tonong non imwom, non om nukunuk. Jesus will provide you. Jesus will open the door for you in the name of Jesus. En sipwene pukan in the name of Jesus. Touch your back. Touch your back. In the name of Jesus, be healed. In the name of Jesus, I command you, en ena spirit, spirit of infirmity, en ena mochen sokkun, en ena inis, in the name of Jesus, now, set him free. Let him go in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. En mei rongorong ai iotek now. En mei rongorong fengeni now. In the name of Jesus, let him go. In the name of Jesus, I command you in Jesus' name. Kopwe tou seni ei inis. Tou seni ei sokkun. In the mighty name of Jesus, let him go. In Jesus' mighty name. Christina, in the name of Jesus. Yes, stand strong in Jesus' name. Fangeta meinisin ngeni Christ. Fangeta manauom ngeni Christ. In Jesus' name. And trust him. And trust him. In Jesus' mighty name. Ena metek, kopwe tou seni now. Ena metek non pechen. Ena metek non inisum. Seni fan pechen tori ungen me kunom. In the name of Jesus, Holy Spirit, I ask you, Holy Spirit, to touch. Touch him now, touch her now. In Jesus' name. In the name of Jesus, I command ena spirit of metek. I command you in the name of Jesus. Kopwe tou seni now. I rebuke you in the name of Jesus. I rebuke you in the name of Jesus. Consuming fire of God, wash and cleanse you from your head to your toes. In the name of Jesus. Holy Spirit, touch him now. Touch him now. In Jesus' mighty name. Carmen, in the name of Jesus. Om samau epwe wesewesen tonight. Om samau epwe wesewesen tonight. Come here. Yes, we are with you. In Jesus' name. Hallelujah, kanisa. Father God, in Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus, kanisa, be free. In the name of Jesus. Yes, in Jesus' name we believe. En kopwe kasangasenau, kopwe kasangasenau, asoso, in the name of Jesus. Amen. Come here. Fang ngeni Jesus, that's his job. Ika ka rongorong kapasen Kot won nepwinei, pwe i ewe chon sasachei masouen nepwinei. You stick on to Jesus. Hang on to Jesus. Stick ngeni chok Jesus. Kasi, in the name of Jesus, wherever you are at now, non om Chuuk, non om fefin, non Sepeta. Kasi, in the name of Jesus, again, kopwe pwan nuku ngeni Jesus. Pwe noum kei repwe chikar non iten Jesus. Om nukunuk pwe Jesus mi tongeni epwe anisi noum kei pwe repwe ngaseno. I believe in the name of Jesus. Pwe ir repwe ngaseno. Ir repwe free. Ir repwe recover non iten Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Casey, Casey, wherever you are, in the name of Jesus. In mainland, Holy Spirit, en ka sinei ia a nonnom ia non ei fansoun. Holy Spirit, I ask you to touch ekkei babies, ekkei twins. Reveal to them who you are and speak to Casey now. Holy Spirit, manifest unto her and speak to her and let her know that there's nothing impossible unto you. Heavenly Father, in the name of Jesus, Casey, open your heart. Fangetani ngasangasom, fangetani ekiekum, nemenem meinisin kopwe ngeni Jesus tonight. Pwe wewen me tufichin Jesus epwe tongeni efisi ren noum kei, a wewen meinisin. Fangeta ngeni Jesus, fangeta ngeni Jesus. In the name of Jesus. Julia, in the name of Jesus. Julia Lino, in Jesus' name, be free. In the name of Jesus, I decree and declare, en kopwe chikar now in the name of Jesus. Holy Spirit, wherever she is now, wherever she is now, touch her, Holy Spirit. Touch Julia now, wherever she is now. Holy Spirit, touch her. Holy Spirit, touch her. Holy Spirit, touch her. Holy Spirit, touch her. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Usun chok brother Wesley, Wesley now. Every infirmity spirit, sokkun rong, sokkun witchcraft, sokkun rochopwak mi a pwari, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I decree and declare the blood of Jesus all over you, all over the body of Ashley. Ashley, in the name of Jesus, I decree the blood of Jesus. I decree the blood of Jesus. Epwe tongeni pwan, epwe nimetasini fan, pesep tori me mokurom. In the name of Jesus, Ashley, in the name of Jesus, be healed in Jesus' mighty name. I pray the consuming fire of God epwe burn-ini met sokkun attachment mi tori inisum, meinisin sokkun attachment, an rochopwak angang ngonuk, in the name of Jesus. Ashley, be free. Ashley, be free. Ashley, be free. In the name of Jesus. Ekkena witchcraft apply ngonuk. I remove it out of you in the name of Jesus. I stop it in the name of Jesus with the consuming fire of God. Epwe seni meinisin. And rochopwak angangen Kot, and witchcraft angang ngonuk. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus, be free. In the name of Jesus, be free. Ranu, in the name of Jesus. Holy Spirit, fangeno non Ranu ei ngasangas mi fo tonight. Fangeno non ei ngasangas mi fo tonight. In the name of Jesus. Holy Spirit, touch Ranu now. Wherever you are, Ranu, now, just lift your hands up to Jesus. You ask him to touch you, Holy Spirit. Ask him to touch you. Ask him to give you a new heart. Ask him to give you a new heart. Jesus is with you tonight. Ask him to give you a new heart. In the name of Jesus. In Jesus' name be healed. In Jesus' name be healed. In Jesus' name be healed. In the name of Jesus, we give you glory. We give honor and praise. Heavenly Father, in the name of Jesus. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, we give you praise and honor and thanks. And wherever you at now, wherever you at now, ena mi mefi osukosuk inisum, ena mi mefi osukosuk inisum, touch and believe. Ngun mi Fel mi tongeni reveal ngonuk iei pwe epwe tongeni anisuk now. Ese wor och osupwang, ese wor och minne esap tufich tongeni. Om kopwe nuku ngeni now. Say, Jesus, touch me. Holy Spirit, touch me. Touch me. Touch me. Holy Spirit, touch me. He will touch you. Give him. Fang ngeni. Om nongonong afanafan tonight. I ewe Master, ewe Samon mi napanap, i chon sachei masoun non an eternity. Tonight, all you have to do is let him into your house. Let him into your heart. Let him come. He will bring restoration. He will bring healing. He will bring comfort. He will bring all that you need. Only him, Jesus, can. Om kopwe nokita ekis elsewhere, you cannot find it. Only in the name of Jesus. Only in Jesus' name. Father God, I pray, fan iten pwi, fefinei, inei me semei, ir mi nonnom Kauai, non Chuuk, Guam, Saipan, Pohnpei, tori Fiji, tori non fonuen non Merika unus. Holy Spirit, there is nothing impossible unto you. Hallelujah. There's nothing short of you. Yes, Lord. Therefore, in Jesus' name, Glory. Meet them. Hallelujah. Pwa ngeni ion an mi kuttok nepwinei. Yes, Father, we pray. Kapas ngeni ion an mi mochen epwe churi. Father, in the name of Jesus. Ion an ese toto an request. Ion an ese pwan tufichin pwe wato an request. Fan iten an mefen, ika an fen pwan sad. Holy Spirit, you speak to that person now in the name of Jesus. And remove every infirmity spirit. Mi wanong non ekiekin me seningan me netipan pwe epwe mefi pwe epwe sad. Epwe mefi pwe esap kapas. Rebuke it and rebuke it out, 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 out now in the name of Jesus. In the name of Jesus, Holy Spirit, touch and speak to her. Speak to him now. In the precious mighty name of Jesus, I decree and declare in Jesus' name, brothers and sisters, be well in Jesus' mighty name. Be well in Jesus' mighty name. Amen. Heavenly Father, we thank you. Amen. Hallelujah. Yes. Alopolop for Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Kinisou fan iten time. I stand behind the camera. I see time. For the past 29 days of online prayer, we have exceeded over an average of 1 hour, 10 minutes. Epwe pwunupwune pwan tungor, pwe tonight, sipwene pwan isipwala ach fansoun. Ach tong ngenikemi meinisin pwich me fefinach online. Sipwe close-ini ei fansoun ren iotek. Heavenly Father, in the name of Jesus, pwe niwin ngonuk ai kinisou. Hallelujah. Pwe en chok a fichi ngonuk fansoun meinisin upwe chok kinisou ngonuk. Yes, Lord. Pwe esap pwisin ngang minne ua finata. me efisi, me fori masouen ei ran ikenai. Nge en ewe Samon mi napanap, en ka fen sinei me mwen esap fen fis ei ran ikenai. Iwe ngang mochen kinisou ngonuk Semei mi napanap non nang ren woum me tufichin me om we grace, en mei chuen sopweno ne pwari ngeni emon me emon am. En mei chuen sopweno ne kapas ngenikem won. Pwe ese naf am wewe me am sinei usun en, nge en ka mosonotam ngenikem non om tongeikem, non om sapakemita, non am mirit mang, me am mang ngeni am aipwe weweiti usun en. Semei Kot, fan iten meinisin, aipwe uwei am kinisou me am mwareituk ren meinisin minne en mi sopweno ne fang ngenikem tonight. In the name of Jesus, we thank you. As we part from each other, Father God, and pwan pwin me fefin online. In the name of Jesus, Holy Spirit, kapasom mi mot nefinem tonight. Bless. Pwan efeiochu ngenir meinisin. Tori ekkena repwe pwan tune in later. Kuna masouen ikenai. Heavenly Father, in the name of Jesus, I ask you to bless them. Whoever receives your word, listens to your word, Heavenly Father, bless them in the name of Jesus. And all God's children, we say, amen. Amen and amen. Amen. Thank you. Good night. Sipwe pwan chu.